Namhla ngicela sibukusane yona indzaba yeliphimbo laSimakade. Ukhona lo tamfundzela namuhla. But ke singakaqali ukufundza ngicela kuveta nako ukuthi bazalwane. Nakunengi kunemqoka liphimbo laSimakade. Labaningi baqalile ngalo liphimbo laSimakade but ngenxa yokuthi bendlela labalahlekile. Lekuyinto namhlanje ngifuna sidane sibuyisane nalo liphimbo laSimakade lichubeke libe khona empilweni yomuntu. Liphimbo laSimakade liyalahleka nasekhaya abantu baqhubeke baphile ukhanze ukuthi liphimbo laSimakade kanisele. Uyenteka nelibandla lichubeke ukhanze ukuthi liphimbo laSimakade kanisele. Bese ngiyadibuta ukuthi yabantu kanele bandla yabantu kanele nkonzo nangabe liphimbo laSimakade lingasele. Dino letikhona letendekako lentombazana. Ngiyaqela ukuthi namuhla sesibukusane ngafishane ngeliphimbo laSimakade. Koneni mhlawumbe lokubangela liphimbo laSimakade ukuthi lihambe umuntu. Lelinye isikhathi ukhanza ukuthi lo munye akalati vele liphimbo laSimakade ukuthi liyinto lekanjani. Lesinalifika likhulume ngenxa yokuthi kude lo linakako bese liyajuka liyahamba. Nalo lifana nathi lingumuntu na ungeke walinaka vele bese liyahamba. Ngiyaqela sihloko sami sinake lendzaba yeliphimbo laSimakade namuhla. Liphimbo laSimakade likhuluma kuwe wena uwedwa. Liphimbo laSimakade likhuluma kithi sisonke silibandla. Liphimbo laSimakade likhuluma kithi sonke sisive semaswati. Kumqoka lokuthi lingakulahlekeli Inkosi yemsayibusisi. Lokwendeke liphimbo laSimakade lenikhathi itawuqoqa nje bazalwane namuhla. Ngiyathi sibazalwane bathatha kushumayelwa kunekufundziswa. Bathatha kushumayelwa ugqumagquma ushonelela bajabule baphakame bayetu. Basi nababuya phasi ukhanise bakhohle konke abakeva nase baphakamele. Ngiyaqela sikunake lokho lekufundzisana namuhla. Angathi noma kuya ngalendlela lesikhuliseke ngayo noma indlela lesifundiseke ngayo. Ukhanze ukuthi liphimbo laSimakade akusithi sonke thina lesilinakayo. Akusithi sonke thina lesilifunako liphimbo laSimakade. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe kulendlela lesakhuliseka ngayo yina inkosini kwekuthi liphimbo laSimakade likhuluma nomuntu omunye kuphela umfundisi kuphela. Kanti empeleni ngalikhulumi nomfundisi kuphela uNkulunkulu ukhuluma nabo bonke abantu sanibonani bazalwane. Liphimbo laSimakade likhuluma na wonke wonke. Esikhathini esiningi kuyeke ngumfundisi lo ngaphambili athi uthi Simakade namhla sitawukhuluma ngeliphimbo laSimakade. Phinde ngakusasa abuye nomfundisi athi uthi Simakade. Sekugcina kuba ngazuthi uNkulunkulu ukhuluma nomfundisi kuphela. Kanti liqiniso lithi uNkulunkulu ukhuluma na wonke umuntu. Ungaba umuntu nje ke awusilupho nasebandleni kude ukusebenzela ngalo wentaba. But liphimbo laSimakade liyakhuluma nakuwe. Ungaba nasidzakwa ngicela kubekisa nangako. Ungaba nasidzakwa ube sono. Livi laSimakade nalapho liqhubeka likhulume. Ngoba phela umhlabele nakathi ngeva livi laSimakade lela mhlaba inhlitiyo yami langibonisa kweduka kwami. Liyakhuluma nakumuntu lodukile livi laSimakade. Inkosi yemsayibusisi. So ngicela sibukusane ngafishane ukuthi liphimbo laSimakade silithola kuphi silithola kanjani. Empeleni uNkulunkulu uyakhuluma nathi sonke lokusilapha. Uyakhuluma nawe lapha nalo uyakhulume naye. Lelinye isikhathi akuthuma into ukuthi umuntu utshela abazalwane. But ngenxa yokuthi khobosa ngekhobosa lelivi lelikhulumile kuwe uthi gcina sokukhanza uma sakhulumi kakhulu. So ubiza leliphimbo laSimakade ngaliphimbo laSimakade uthi ndiwetshela abazalwane. Kulesinye isikhathi sikhatha liphimbo laSimakade ukuthi liqhamuke njengakuSawuli. LiBhayibheli lithi Sawuli bekahamba eDamaseko wathi sahamba endleleni ayohlalisela emakhola wefika liphimbo laSimakade wekuqala lafike lapho lashaya umbane lomkhulu. Lashaya nangeliphimbo lelikhulu kwevakala kuduma lokukhulu. Wonke umuntu lebekakhona wakuthuka waqhaqhathela kwenteka lokwana lo. Mhlawumbe nathi nasigada liphimbo laSimakade sigada ukuthi kube yinto lekanjani. Kanti ukukhuluma kwaSimakade ukhuluma naPawula kwehlukile ukukhuluma kwakhe nakakhuluma naMusa. Bantu labehlukene labo naSimakade indlela nenda ngayo uthi into ehlukene. Ngisacela sibukusane ngafishane kwekuthi liphimbo laSimakade silithola kanjani silithini. Kumanje ngivethile ukuthi Simakade uyakhuluma nebazalwane nabehlukene. But ukhanze ukuthi umuntu ude
noma ngeconfidence yokuthi angema phambi kwelibandla phakamise isandla sakhe athi Simakade ukhulumile nami leli sizathu uyalidawutha nangelini kepha ngingaqhamuka umbane lomkhulu ungiqinzethele ngingejwa noma ngisendlini ngingaphuma ngigijima because kuvele kwaba yindlu enkulu ngingaphuma ngigijima ngithi bazalwane ngingamane ngingeke ngenda wona Simakade ukhulumile nami because ukhulume ilizwi elikhulu lengilethemba kulesinye isikhathi sikhathi Simakade nalapho angekho khona sisi uthi lapho bakhona khona sikwenzelele ukuthi sithi Simakade akekho kuleyo ndawo kanti lapho bakhona khona ngicela sifundzeni inzaba yemakhosi eqala chapter 19 verse 11 Simakade ukhuluma naElijah uthi phuma ume esifongweni salenzaba kukhona tintfo lengifuna ukukutshela tona okay ngobe Simakade utawendlula asemile Elijah afuna kuva liphimbo leSimakade noma afuna kubona Simakade endathini tabo lithi iBhayibheli kwaqhamuka umoya lomkhulu umoya loshaya ngemandla lamakhulu lithi iBhayibheli lo moya wawisa tindzaba uphekethe nemadwala wabhidlika nemadwala embi kwaSimakade mina nawe bese ngicabanga ukuthi liphimbo laSimakade ngoba kube umoya lomkhulu kwabhidlika nemadwala kwabhidlika netindzaba kwaphekeka emadwala bese awukholela ukuthi liphimbo laSimakade likhona lapho kodwa Simakade bekangekho kulowo moya emva kwalowo moya kwaba nekutamatama lokukhulu kwemhlaba tisekelo lebethi khona tayithatha tanyinso tiyezi mhlawumbe bethi khona mhlawumbe letinye tawo taphendlika mina nawe nakhona bese uqaba ukuthi liphimbo laSimakade likhona lapha nalapho kuloko kudamatama Simakade bekangekho lapho emva kwaloko kudamatama kwafika umlilo lapho uyathanda ngawuthandi mina bengaqabanga ukuthi ngoba nguSimakade lo sebenza ngemlilo esikhathini esiningi lesinye isikhathi nakaphendula uNkulunkulu ophendula ngemlilo bengaqabanga ukuthi Simakade ke lapho ukhona siyamkhumbula ngabona bakaIsrayeli emini bekahola ngesika yelifu kuthi ebusuku abahola ngesika yemlilo ngaleso sizathu mina kwethemba ukuthi liphimbo laSimakade likhona la nakulowo mlilo Simakade bekangekho wathi emva kwemlilo kwevakala liphimbo elincane lelalikhulumela phansi emva kwemlilo emva kwemoya lomkhulu emva kwetamatama kwase kuqhamuka liphimbo lelikhulumela phasi ngifuna silinake namuhla wathi kube Elijah alinde wambonya kuso bakhe ngengubo yakhe waphuma wayakuma ekungeneni kwemgeni okay singabuka lapha sesibhedile ngeBhayibheli kuqhamuka khona uduma lokhulu Simakade akekho kuyendlula kuqhamuka umlilo lomkhulu Simakade akekho kufika kutamatama lokukhulu still Simakade akekho liBhayibheli lithi emva kwalokho kwasekuthi live lelikhulumela phasi lelive lelifikela uwedwana lelikhulumela phasi elingamemethi konke lapha lithi nalifika lona Simakade bekakhona ke kulo le ngoba lelive lelifika kuwe uwedwana lolifika ulithathele phasi lelikhuluma nawe uwedwana ngilo kanye leliphethe umlayeto waSimakade kungeneka ukuthi mina ngiyamemetha lapha ngikhuluma izinto leti general ngiyakhuluma nje ngibhethanela ngithi mhlawumbe Simakade ukusiyekelele saba ku-COVID sadikhanda siku-lockdown sivalelekile kanye mina ngikhuluma nje general kunelive lelitawuphakama kuwe lenge phasi likhulume nawe lithi labanye lokwavalele phasi
ubavanela ku-lockdown i-virus noma i-COVID-19 but wena noma uvalele kakusiyo i-COVID uvalelwe sono thithe phasi leso sono ngeke ngisathi mina angeke ngisibone noma ngingamemetha ngithi buthakathi ungakhanza ukuthi lobo buthakathi awupendi wena kakusibo lobo kuvalele phasi lobo kuvalele mhlawumbe kwathiwa nguwe wena ngoba mina ngiyakhuluma nje ngiyafata ngikhuluma in general but bamba likhona nalivi lelikhulumela phasi lelikhuluma nawe lelikhonzana nawe lelikhubutako kusho sekuwethwana ngoba mina ngiyakhuluma ngimemethe ngikhulume ngekuthanda kwami nami ngethanda kwamoya waNkulunkulu but kanzeke ukuthi kunanalivi lengitawuleka latalibeka simakade nelitawukhulumela phasi nani lelihambisana nenembeza wabo inkosi emsayibusisa lelo livi bazalwane likhulumela nawedwana nawuthi uyagqoka likhulume kancane ukuthi ungakugqoki lokhu because nesathe ukuthi akukulungeli nje ngelikhona ngilo ngeliphimbo nesimakade lelikhuluma nawo kulesinye isikhathi liyakhuluma liphindze unganaki kuthi ngehamba kwesikhathi gcine selikuyekelele ngoba kade liyakhuluma nawe solo ngawuliva ngikhumbula 2008 bengisesikolweni besifunda kumalume kuba netinkonzo kwesikolweni imali yathu lapha sebakhe khona icomputer bekunelithende nje lapho kunebazalwane bebashumayela babeke tinkonzo zabo so labashumayela ngalesinye wakho siyathathana nebangani bami siyakho ngethemba kubona nje uya kwebantu nje esontweni siyanami siyatihambela nje ngokuqala sijabuliswa ukuthi kusebusuku sihambe ebusuku because abantu bayakuthanda nje kuhambe ebusuku kulula invite umuntu enkonzo ntasebusuku ngoba invite inkonzo ntasemini ebusuku bethi inkinga bethe baye baneke bathi masabethe emini kuba likhulu nami ngihamba nje ngabo bonke sihamba sisendleleni siyafika khona siyakhono ngene hayi ngoba bengithe ukuqonda yini ngamthi ngihambela nje nami nginokubuka ukuthi ukhube kanjani ekonzweni yebo ngangiya esontweni la bekhona khona ngala but ngamthi ngihambela nje ngabo bonke lokwakhona futhi nganginalo lethemba lasifika lena sidawudibana ngetihlobo sitivusele letho hlobo lesatithola nje khona empini nasihamba sifika lena sikhanda basethile babekile ko keyboard babo babekile praise team yabo babekile konke kumnanzi kuyahlatshelela bahlabelela nayingoma lethi Jesu uyazula zula ethi ngisabeli ufuna umuntu bebahlabelela nje ke manje ngaleso sikhathi bethanda khona likhasa la Timothy mie le ngoma behlatshelela ukuthi Jesu uyazula zula so the praise team ngalabahlabela ngoboke loshayako bebalingiselela incandweni ngiyababuka ke mineke sesiyahlekisa sibafana sithi bukela ifake ya Timothy bukela ifake ya Timothy nabaya abatlingisa Timothy siyaqhubeka tinkonzo dithi Jesu uyazula zula ufuna umuntu la ngamtholi saqhubeka sahlekisa ngako sibafana lemuva namuthuba lemojayiva sihambe sijayive nasekusikhathi sayipholeni inkonzo sibuye lemuva sihlale khona baqhubeka bashumayela konke kuba mnanzi babesomamemethela tindzaba angiyivanga ishumayela but angiyikhohlwanga le ngoma bayihlabelela lethi Jesu uyazula zula ufuna umuntu uyahamba etindzabeni uyazula zula sathi naseyiphelile uhlabelele sitawusukuma ingcebo kwase kufika livi phakathi kwenu lelakhulumela phasi alikhulumanga kumicrophone njengoba nami namhla ngikhuluma kumicrophone lelikhulumela phasi likhuluma nami bengamemethi bangani bami lengamemetha kimi kuphela lithi lo muntu lofunwako nguwe labazalwane bambe kangaka bathe ufuna wena lo Jesu lozulazulako uthe ufuna wena angikhumbulanga ishumayelo yakhona but lelivi lelikhuluma nami likhulumela phasi ngaliva ukuthi lithini ngabe selomhlethi nginganaki ngisaba abangani bami ngicabanga abangani bami usibatha uthini ngilapho bafika khona lo mhlabelelo nothi buya mfana buya lo wathi musa ulibala lendlela lokuyo inendlela lenkulu wonke eveni kwebuzo phakathi
la solo ngimemete njalo live noma ngabe ufuna ukuyithakalisela but ngoba leconzile nami ngethwana wasingafika isikhathi sekupita yenza khona ngakhumbula kusangilethi ngethwana bangani bami batawuthi matangithathela phansi bangani bami batangikubuka ukuthi le nkolo siyibone ngathi iyi-fake nami sengiyahamba ngiyophakamisa tandla ngibona ngathi yaphila ngacabanga nale-graph letawufukuka kulethi ihlobo tami lengithe kuto la ukuthi sengeke ndisavumelana nale nkolo ngishoko because sengiye ngaphambili but ngenxa yelivi lena likhuluma ngaphakathi kiyo ngatithatha ngatithela ngatiminisa ngaphambili liqiniso lithi bazalwane ngemva kwamasuku ndihlazile ngemva kwamasuku le nkolo ngentile bekungakafanele ngiyende ngatibona ngasuthi vele sengiyawukhishwa nangenhlobo tami nalabangani bami lesenginabo but lokungijabulisa kuyo ukuthi ngende nako lokhulunywa kulelivi noma ngabe ngakwendi la utawujabulisa abangani bami but ngende nako lokhulunywa kulelivi leliphakathi kimi because lelivi kalihluphi labanengi nabakhashana lihlupha mina abangani bami ngendeka bahambe but lelivi ngendeka libuye ngazi ngiyawulala bese lona ngihlupha inkosi emsayinkosi ngivethile ngathi uNkulunkulu ukhuluma nabo bonke manje likonzane naye phela loyo elimfuna naleta ukhuluma lelivi lelikhuluma nawe uwethwana ubese ulithathela phasi simakade lelo livi ubese uyaliquestions ingabona ufunza indzaba ya 1 Samuel chapter number 3 na ufunza verse 1 wakhona uthi waliphimbo lasimakade laselindla nemibono yebandleni esingasabonakala sikhuluma ngendzawo lelithembele ngisho umpristi elimbhala liphimbo lasimakade lalingasekho ngiyacela ukuthi liphimbo lasimakade silibambe lingasilahlekele kuthi abantwana ibitho lakhe nguSamuel nakefika liphimbo lasimakade akalati ukuthi lithini uyafika simakade uyakhuluma naye uthi yeSamuel ukwenza ukuthi Samuel akade kunasabela bheke kuphi because liphimbo lasimakade kalathini kwathiwa liphimbo linye lempristi liBhayibheli lithi wenza selele Samuel limbita livi lithi yeSamuel wavuka kwitwa usimakade but uvuka ugijima uya kumpristi because liphimbo lasimakade akalathi wathi liphimbo lempristi ngiyangitshela ama-dynamic lingasilahleke liphimbo lasimakade sigcine singasanathi saliphimbo lemfundisi wethu ukomoya because kuyenteka nasebandleni liphimbo lasimakade lingathiwa kwathiwa liphimbo lemfundisi uncongwane because simakade ukhuluma nawe wonke kungabe umncane ngabe umuntu ujelelekile simakade ukhuluma nawe wonke muntu ngiyacela bazalwane siye ku-2 Kings emakhosi yesibili chapter number 9 verse number 4 2 Kings chapter number 9 verse number 4 nakhona lo masikuthela base Elisha uthumela munye wabaprofethi bakhe uthi akahambe aye eRamoth Gilead ayoqoba lo munye wabokhomanda kuthi abe inkosi la verse 4 sitawufunza khona sifunza leli jaha vele liyagijima liyakhona funza tatsewena ngako leli jaha elalingumprofethi lesuka laconza eRamoth Gilead ngako leli jaha lelangumprofethi lesuka laqonza eRamoth Gilead lathi nalifika khona laphanza letinduna tembi ihleli ndzawonye okay kuthunywa lijale lomprofeti ufika Elisha phansi nesithumbi sabaprofeti bekasebenza naso uthi hey sukuma wena uye lapha ufuna ukuthuka because nasimakathi uyalithumela livi lakhe alithumele kumuntu uthide kuthi ayahambe liyokhuluma naye ngezizathu thide lithi iBhayibheli lalisuka nenjalo ahamba ngamathuba
lafika lakhanza abantu bahlethi bathi induna tonke bethi induna lo muntu kumele kukhulunywe naye bekayinduna so ubakhanza abahlethi bonke bathi induna fundza babesho lafike lathi nginemlayeto wakho nduna lafike lathi nginemlayeto wakho nduna lakonza kubo bonke bahlethi lana lathi nginemlayeto wakho nduna Jehu walibuta wathi ukhuluma nabani Jehu waphendula walibuta wathi ukhuluma naba yebazalwane sengikhulume nani namuhla livi lasimakade nalifika likhuluma lifika lithi nginemlayeto wakho njengoba sihleli singaka lapha sibazalwane noma ngabe sithi singilethe induna noma ngithi singemakholwa livi lasimakade lithi nalisuka ezulwini likonze kubantu bahle banzawonye likhulume nabo lithi nginemlayeto wakho nduna banengi bona bathi ngumlayeto lokonzele nemuntu munye ngakhuluma manje ngikhulume eBhobheni ngikhuluma nabantu inkumbi bathi ngumlayeto lokonzele nemuntu munye uyakhuluma kumbhali uthi nginemlayeto wakho nduna ngoba abantu bayathanda kuphendula uyaphendula ke lo uthi ukhuluma nabani ngoba sibanengi lana ukhuluma nabani ngubani lokuphathela umlayeto wakhe ngoba abantu umlayeto ukhonzene nabo njengoba ukhonzene nawo umlayeto ube solabuta kuze ngabukhuluma nabani labanye ngikhulume ngathi livela simakade balahlekele bayathi insithweni zabo bekuthi balahlekele bathi babesola babuta ukuthi ukhuluma nabani lo prophet waphendula wathi nawe nduna lelifu lengiliphethe ngiliphathele wena because kubene sidingo kuwe wabona simakade kufanele ukuthi aliphathele wena uyabhala kumbhali lapha uthi ngikhuluma nawe wena njani Jehu mfakwana Jehu wasukumela eTulo wayawungena endlini Jehu uvile uthi khuluma naye uyathi ukuthi lenzaba ikonzene naye ngoba kube kusimemethele bese awumemethela nje bathi ukuthi ikonzene naye lithi iBhayibheli wase uyasukuma usukumela eTulo mayibazingela abantu isiliphi lesimakade nalikhuluma basukume eTulo iBhayibheli lisitshela ukuthi wasukuma waya endlini nakapitwa Elijah athi simakade kunemlayeto uthi phuma la ukhona khona uphume neinzabelo because iphimbo lasimakade lingakhuluma nawe mhlawumbe usilawa noma ukuyiphi position lokho but angeke likhulume kangaki la usekuleyo position until uze uyishintshe lenzawo lokho kuze liphimbo lasimakade lizokhuluma kule indzawo lapho lingakhona ukukhuluma kahle nawe iphimbo lasimakade kufuna ushintshe lenzawo lokuyo kuze iphimbo lasimakade lizokhona ukukhuluma iBhayibheli lisitshela ukuthi Elijah watshela ukuthi akasuke la khona aye entsabeni nzide kuze iphimbo lasimakade lizokhuluma nalapho siyabona Jehu uyasukuma usukumela endlini nzide kuze iphimbo lasimakade lizokhuluma na utawuhlala noma nguphi la uhleli khona liphimbo lasimakade ngeke likhulume kangaka litawugcina lisukile kuwe ngoba la ukhona khona akusiyo indzawo lapho iphimbo lasimakade lingakhuluma khona labanye babo sebalephele iphimbo lasimakade because basenzaweni lekabi so uyabinda lokuthi uyiphume lenzawo lokukhuluma kuyo lephimbo lasimakade lapho likhuluma khona nangu nokunye bazalwane ngicela kuwe ngedwa kuthi iphimbo lesimakade likhuluma ngakhuluma kokuqala likhulume kwesibili likhulume kwesithathu nalo lihamba likhathala lesithathu ungalaleli nalo bese kuyehluleka bese kuyabitha Samuel wapithwa kathathu niyasola ukuthi umbe Samuel waqhubeka wasabela wakijika waya kumpristi Eli kwesifona nokwesifaya livi lasimakade belitawuhamba liphile lingasevakala njenganembeza wakho umuntu naye uyasikabuyekelele labanye babo basibaqhubeka baphila emhlabeni ubone ukuthi lo muntu sokufelwe nembeza wakhe akasakhuluma akasasebenzi nembeza wakhe leli sizathu uignorile noma uyekelile
waqhubeka wawuziba nebheza wakhe akhuluma naye. Kanjalo kuneliphimbo lasemakade nawuqhubeka uliyekelela ungenako kushiwo ngilo libe seliyahamba. Ingaphela umbhalo uyacela ukuthi ningamcishi noma ningamnceshi umoya lophakathi kwini ngoba kufika isikhathi lapho aqisheka khona naye ngeke singasakhuluma. Bantu bakhulana labanye ngesizathu sekuqishwe lo moya wasemakade libe selolikhuluma iBhayibheli likhuluma live lithi ungakwenzi lokho uqhubeke umbendele ngalo. Liphinde libuye likhumbuke ligcine likuyekelele. Baningi bethu sebayaqhubeka nje liphimbo lasemakade kalisekho. Sebayakhona nje iphimbo lasemakade kalisekho. Akusiyo inkinga ukuthi lamlahlekele lokumqoka ukuthi libuyise iphimbo lasemakade empilweni yakho. Ngisho ukuthula ngetako abantu bakho batawufika bakhande iphimbo lasemakade lingadini. Esikhundleni ukuthi balalele simakade bagijime ngekuthi bathi iphimbo lakho njengamkhulu wabo bagijime bayofuna emathuneni because iphimbo lasemakade awubanikanga. Wabanikeza iphimbo lakho ngoba nawo osewubenalo iphimbo lasemakade. Kude nawutawuwena iphimbo lasemakade lalingekho kuwo. Nasibuka ngesikhathi semphristieni liphimbo lasemakade lalingekho nemibono yaseyingasekho lokufika i-disaster kuphela. Ngoba naselihambile iphimbo lasemakade kuba nekufa lesingakabheki. Nalihambile iphimbo lasemakade kuba nebantwana bathola singalefika isikhathi sabo. Ngiyacela ukuthi namuhla sibuyisele iphimbo lasemakade empilweni yakho. Ngoba kuhamba ngendlela takho ungenalo iphimbo lasemakade ayivamisi ifika ndzawo leyo ndlela leyo. Ngikhuluma ku-microphone, ngikhuluma kumemethela wonke umuntu, but ngekhathi entithweni yakho bawutivela ukuthi iphimbo lasemakade kalisekho empilweni yakho. Uyadinga ukuthi libuyisele iphimbo lasemakade. Kulesinye isikhathi bawungathi ukuthi iphimbo lasemakade. Kulesinye isikhathi bawungathi ivethi yesikhaleni sekumele iphimbo lasemakade likhulume nawe. Kulesinye isikhathi nawe uzimthandazo ngeke uthandaze usinase uqedile lokuthandaza mose nawuthandaza isikhathana sabasitha ubese uyathula bese liyavumelela iphimbo lasemakade. Labanye bethu balahlekela iphimbo lasemakade ngoba bangalazi. Bathi liqiniso lithi iphimbo lasemakade uyalidinga empilweni yakho. Kulahlekela iphimbo lasemakade liningi olitholakalayo. Bese ibona iphimbo lasemakade lademonstrate esikhathi eBhayibheli umphumulo wesivumelwano bekuthi nasuka umphumulo wesivumelwano bese kubanethinkinga. Lalela kusinde maningi amaphimbo ayakhuluma. Abamaningi lamaphimbo ayakhuluma. Ngisho lebangani bakho liyakhuluma. Nelasemakade liyakhuluma. Neliphimbo lemadimoni liyakhuluma. Kumqoka ukuthi neliphimbo lasetibekiwe lapha ubese uthola nani lasemakade. Ungahamba ukhothamela noma ngiliphi iphimbo lohlala nalo. Ngiyacela sihlobo sami sizame ukuyisela iphimbo lasemakade empilweni. Ngoba uyalidinga iphimbo lasemakade. Kungeneka lahlekela katheni usesemncane, kungeneka manje iphimbo lasemakade mhlawumbe uqale nalo lokuqala umnyaka ngekuhamba kwesikhathi lahlekela. Ebazalwane, liphimbo lasemakade nalifikile likhuluma nawe. Uthi nawe lokushikwa kwephimbo lasemakade. Lamoyeni wakho lanekhathi ubane kulaphela. Ubane kuthula emoyeni wakho because wena ivule ngiyo. Ekuseni nawuvuka kulisonto ubane iphimbo lelisho ukuthi namuhla lisonto uhamba esontweni. Nase ubuya esontweni uthi vele unekulaphela phakathi emoyeni wakho. Noma ungathi waba nako lokunye but lokuthi wena nako usho iphimbo lasemakade uthi unekuthula emoyeni wakho. But ngapha uthi iphimbo lasemakade lithi isikhathi sokuthi uyesontweni manje uhlale uzubhekethela ubhashe isipikili ushaye evele ushaye ko2 ko12 ufa ushaye ko1 isiphume esikhatheni sonke. Uthula emoyeni wakho. Naso babona babuyile emasontweni noma sikade sakuda kwekuthi kuhamba njani uthi vela wena ufisa wangazi ukuthi kusasa ngiyabuyela esontweni kanene. Leli sizathu balekele iphimbo lasemakade. Inkinga yami nawe sikade iphimbo lelikhulu. Letha umemetheka nibanga iphimbo lisuka ngekhaya.
kanjalo noma ngingakhuluma mina ugathi ukuthi umfundisi lomkhulu lolesi silo esikhulu hey Nkosi yami. Uzukhathe ukuthi mhlawumbe nalapho uphimbo lasemakazana bese kuthi nale kupholeke khathi lelikutshela wena kwethwa lelithi kushoda nabo empilo yakho kushoda nabo ngilo lelicela ukuthi silalele namhla silivuselele. Kuna namhlabele lokuthi buya mfana buya Musa ulibamba uhlelo emhlabeleni ehlitweni yami lokuthi buya mfana buya ngasibuyisi umuntu longakaphuphuki sibuyisa umuntu lakahlelelwe liphimbo lasimakazi sibuyisa umuntu lothi mina ngifuna liphimbo lasimakazi benza mthandazweni itholo nzambama ekhaya wathi simakazi kunebantu labalahlekelwe liphimbo labanye babo sebazeba kanenzama ukuthi liphimbo lasimakazi banalo noma bende ngicela kumnikeza lemthuba sithi buya mfana buya ngoba nendlela ohamba ngayo ngeke ifikise ekhaya lokudla lokudlako akusiko ukudla kumele ngawuyayikudla nendodzana yanquma yathi akusiko lokufanele ngikudle lephimbo lomsebenzi angala akusiko kumele ngangihamba ngayo liphimbo lesibili ngiyalathi lake lakhuluma kimi ngathi nanginena langiniketha mlaphela emoyeni wami ngicela sisumeni bazalwane sime ngethi nyawo ngicela mfundisi babedla